vergréissert d'Leed, wärend d'Gemeinschaft mat de Gerechten de Rascht vum Häerze séchert. Deen, dee mat Gott kommunizéiere wëll, dee soll Zuflucht siche bei deenen, déi frou si mat him. An deen, deen d'Wuert vu Gott héiere wëll, dee soll de Wierder vu sengen Auserwielten nolauschteren. D'Gesellschaft vun den Ongleewege vergréissert d'Leed, wärend d'Gemeinschaft mat de Gerechten de Rascht vum Häerze séchert. Deen, dee mat Gott kommunizéiere wëll, dee soll Zuflucht siche bei deenen, déi frou si mat him. An deen, deen d'Wuert vu Gott héiere wëll, dee soll de Wierder vu sengen Auserwielten nolauschteren.